Сахалһамнай ерэбэ. Сагаалганаа угтажа, сэсэгтэл һалбаржа, сагаан сэдьхэлтэй ябагты. Нурандаа сагаалжа, нарандал толоржо, һайхан һанаатай жаргагты. Хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, һураһан газартаа һурагтай, һайн һайхан ажаһуухатнай болтогой. Үнгэн сэсэгүүд һалбаржа, үргэн талаяа гоёог лэ, таряа ногоон элхэржэ, тарган жэг орог лэ. Табан хушуу малнай талаар дүүрэн тараг лэ, танай манай хүсөөр тараг сагаан бэлтэрэг лэ. 2022年，新年快樂，闔家幸福。在新的一年裡，好事多多，笑容多多，開心每一秒，快樂每一天，幸福每一年， 健康到幸福。 Хэшэгтэй дэлхэй дээрэ бурхан тэнгэридээ мүргэжэ, орон дэлхэйдээ һүгэдэжэ, хэшэгтэй буянтай ябахатнай болтогой. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, эн аймагта, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал үреэжэл. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа, ногоолжо ябаял даа. Үри хүүгэдээ үдхэгты, ороһон бууһан айлшадаа налгай һайханаар угтагты, үбгэд хүгшэдөө хүндэлжэ ябагты. Мүнгэн шэнги мүнхэ наһатай, мүнхэ шэнги ута наһатай ябагты. Хүнсэ нюдэтэй, хунар ухаатай, хурдан хүлтэй, сарюун зориг зангаараа хүгжөөрэгты. Гараһан жэлдээ гасалангүй дабшаад, бууһан жэлдээ буурлангүй байгаад, жэлээрээ бултантай жаргаарай. Шэнэ жэлээр, Сагаан һараар, нэгэ наһаар, Сагаалганаар!